Miau! Paistab linn täis võimalusi. Kas sa märkasid? Siin pole toitu. Linna toit läheb endiselt kaduma. Kohalike rotte pole. Maurice? No, see on Maurice. Maurice! Rotti! Tegu, sasi mu pead. Üks tüdruk vaatab meid. Kas see kass ütles midagi? Kassid ju ei räägi. Kõik teavad seda. Hästi, siis tean, mida teeme. Lahendame linna misteeriumi. Lihtsalt vedas. Kas kõik on korras? Ja kõik on korras, kuna maandusin pea ees. Oleme hätas! Tee päästja on saabunud. Noh, käib appi. Karta pole vaja. Olge mureta, kass! Maandu maasi käppadele! Maurice! Hämmastav Maurice! Sutsusink! Maurice, kas on nurud?